Bismillahirrahmanirrahim. Babu wujubil imani, bab nerangno wajib iman. Iman birisalati nabiyina kelawan kautuse nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila jami'in nasi maring sakabehane manusa. Wa naskhil milali lan nasah utawa merevisi utawa merubah pira-pira milah, pira-pira agama. Bimillatihi kelawan agamane nabi. Bimillatihi kelawan agamane nabi. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id haddatsana Lais an Sa'id bin Abi Sa'id an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma minal anbiya'i min nabiyyin illa qad utiya minal ayat ma mithluhu amana alaihi bashar wa innama kana alladhi utitu wahyan aw hawahu ilayya fa arju an akuna astarahum tabi'an yaumal qiyamah ma minal anbiya'i ora ana iku saking pira-pira nabi min nabiyyin utawi nabi sapa wae tangkir nu takmin nabi siapa saja iku mesti illa qad dia kecuali bener-bener den paringi sapa nabi minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian minal ayati sanging pira-pira pertanda kenabian ma tegese perkara maksudnya ma tegese pertanda ni mani badal istimal sanging ayat ma tegese perkara misluhu kang iku kelawan sepadane ma amanah dadi iman alihi ing atase ma utawa ing atase nabi sapa albasar sapa manusa wa inna makana ing sinene ana apa Allah di perkara wa inna makana ing sinene ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun wahyan iku rupa wahyu auha ingkang paring wahyu sapa Allah ilayya maring ingsun Fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun fa'arju mongko arep-arep sapa ingsun Nabi Muhammad anakku nayen to ana sapa ingsun iku aktaruhum iku luweh akih-akihe anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem dina kiamat yaumul kiamat ing dalem dina kiamat wa inna ma kana ing sine ana apa Allah di perkara uti itu kang den paringi sapa ingsun wahyane rupa wahyu. Awha ingkang paring wahyu sapa apa ilaya mare ingsun. Farju mong karep sapa ingsun anakku yen to ana sapa ingsun iku aktaruhum luweh akih-akihe anbiya apane tabian apane pengikute yaumul kiamat ing dalem kiamat. Kula maca muslim namung hadis tunggal niki nggih, tapi niki menjadi dasar agama nggih, dasar. Kuwi tok boleh macet ya. Payah. Kalau terangaken iki. Terus niki kalau sekali takrib sekali mukaddim. Keyakinane ulama sedunia nabi itu tidak bisa dihitung. Karena bi muqtadal ayat walaqad arsalna rusulan min qablik bahwa rasul itu banyak asal sebelum Muhammad. Kemudian minhum man qasasna alaika minhum lam naqsus napa? Sebagian mat tak critakno kowe, sebagian enggak. Jadi Nabi Muhammad sing nabi mawon ada rasul-rasul yang enggak beliau kenal. Maka wa minhum malam naksus napa? Sampai ada ulama mengatakan bahwa adadul anbiya ka adadir romal. Pokoknya tidak bisa dihitung jumlah nabi, jumlah rasul. Cuma ada konvensi ulama sedunia yang wajib dikenal, diketahui itu 25. Itu yang disebut dengan akidatul awam hum adamun idris nusun apa huduma soleh wa ibrahim kulum mutafe. Nah kemudian 25 ini periodisasi dakwahnya atau kerisalahannya itu diidentifikasi oleh ulama lewat riwayat terutama oleh Quran dan hadis sahih Ibn Kaman Rasulullah. Dan itu dimulai Nabi Nuh. Ya, jadi kawitane Rasul mboten Adam. Kalau dalam tulisan ulama mesti sangi sinten? Nuh. Ya, karena Nuh itu awalur rasulin bu'itsa fil ardi. Yang pertama untuk mandat khas Rasul. Kenapa tidak dihitung dari Adam? Karena Adam itu masih khas ubuwah ma'al bunuwah, khas orang bapak dengan apa? Anak.
Sehingga periode Adam tidak mungkin ada syariat sedetail ketika periode Nuh, karena Nuh itu sudah nabi ketiga. Ya, keyakinannya ulama dunia rata-rata ngitung periode setelah Adam baru Nabi Idris. Idris tidak nabi risalah. Kemudian baru Nabi Nuh. Ini yang benar-benar nabi membawa risalah, membawa aturan. Ini bisa mengerti. Karena Nabi Nuh itu membawa risalah, membawa aturan. Itu gawane aturan mesti melahirkan problem. Problemnya aturan itu apa? Ya dilawan. Karena aturan mesti apa? Dilawan. Nah, ketika dilawan, orang Nabi mesti punya metode, punya panduan gimana menghadapi lawan atau musuh agama. Kemudian Nabi Nuh bagaimana yang dikenal, niku dakwah walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfasanatin ila qomtina wa aman. Niku periode dakwah niku 950 napa? Dalam tempo 950 tahun itu ngendikane Nabi Nuh, inni da'autu qaumi lailau wa nahar. Falam yazid du'ai ila napa? Sampai berbagai metode dijajal, termasuk metode summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Israr. Metode iklan, metode terbuka sampai metode israr. Nah ini perlu harus dikenal. Karena kadang orang hanya mengenal bahwa Nabi Nuh pokoknya akhirnya masuk no kaumnya. Padahal masuk no itu sudah wajar sekali karena 950 tahun jajal berbagai metode. Lira gitu. Kok latihan nyai. Usuk di ruang meruntuh keturunan sing ra seneng iki pirang. Sesuk aku kesel aku usuk ya wong biasa-biasa. Wah, rugi deh. Itu kan lho jajal iki usuk mesti ora betah. Jebule perlakuan masyarakat ya biasa-biasa. Lah kula niku pertama ngiyi teng Naruhan sering ra keturunan lunga teng pandangan sering modho protes jenengan wong alim ora keturunan. Ya saiki takokno kiai sing keturunan itu kesel ta urung. Kan mereka rata-rata teman saya tak takoki. Kowe keturunan terus wong seneng nggih mboten ku tapi pawon. Lara. Itu Nabi Nuh juga gitu. Metode apa saja dijajal, metode israr, metode iklan, da'utu qaumi lelau wana juga. Walhasil akhirnya Nabi Nuh putus asa, kemudian terjadi fatalistik itu tadi. Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa? Daya. Innaka intazar tumidillu ibadaka wala yalidu ila fasiran kafar. Kemudian setelah Nabi Nuh, itu yang tercatat oleh sejarah dan didokumentasi oleh ulama itu hanya 5 nabi. Jadi bisa dikenal dengan Nabi Ulul Azmi. Dan teman ngerti, Nabi Ulul Azmi itu rata-rata ulama ngitung itu Nuh, Musa, Ibrahim ya. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, terus Nabi sinten Muhammad. Ya, tapi ulama itu kurang ajar. Kira usah anut bahasa aku nak bahasa vulgar, nak vulgar kualat. Tapi aku lo ya sah. Ulama itu kurang ajar. Dari ulama Nabi Ulul Azmi papat itu sing Nabi Muhammad rata-rata itu Nabi Nuh. Itu partai. Ulama itu cerita-cerita di antara Nabi Ulul Azmi itu Nabi Muhammad sing rapati cacat mbek sinten? Nabi. Mulane ra ono ning riwayat hadis Nabi Mi'raj ketemu Nabi Nuh. Mergo rapati Allah cacat. Wakal-wakalan ono riwayat, tapi sing jawab ulama kaliber. Maksudnya buat ulama mubalek, ulama tenan, sing ngarang-ngarang kitab hadis, buat ulama maklar partai, buat ulama tenan. Tapi ternyata iya, di riwayat-riwayat hadis sahih itu Nabi itu kelihatan melawan sekali metode yang dilakukan Nabi Nuh, yaitu metode hancur-hancuran, cara Jawa pasot. Karena menurut Nabi Nuh, teorinya Nabi Nuh teori genetik, nak gento mesti nglahirno gento. Makanya ketika gento-gento ini dihilangkan, kemudian pertanyaannya Tuhan, lalu anaknya kayak apa? Udah ikut dosa. Dari Nabi Nuh, anak gendong mesti lahirno gendong. Gene gendong mesti lahirin apa? Wala yalidu ila fajirom. Umpama duwe anak mesti yang lahirno. Walhasil akhirnya dituruti pangeran, semua orang itu musnah, termasuk anak-anak kecil yang enggak berdosa. Ketika periode Nabi Muhammad mengalami hal yang sama, saat beliau diusir dari Mekah, hijrah ke Habasyah. Kembali ke Mekah diusir lagi hijrah ke Habasyah kedua. Baru hijrah beneran ketika periode Madaniyah. Jadi sebenarnya Madaniyah itu sudah hijrah ketiga gitu. Cuma paling sukses. Itu Jibril mertui Nabi ya Muhammad kalau kamu ingin
apa gunung Uhud atau gunung ini saya tungkapkan yang kafir Mekah. Malah Nabi itu mau mahdi kami fa innahu layalan. Nabi Ahmad misalnya tetap gendut terus, Abu Jahal mati gendut terus. Umpama bapak-bapaknya tetap gendut, saya berharap anaknya ra koyo. Nah, itu mulai rubah kan. Berarti teori Nabi Muhammad, anak ra mesti niru napa? Anak yang soleh bajingan pirang-pirang, anak bajingan jadi soleh napa? Pirang-pirang. Ternyata teori Nabi Muhammad itu yang benar dan kebenaran teori Nabi ini yang paling abadi lah yaumil kiamat. Cara percaya teori TPG. Pangeran nak nunjukno ayat nak teori ini Nabi luwih bener timbang teori ini Nabi Nuh sampean ndelok TPG TPA. Bapake ora salat, rambu banyu ora poso. Anake tetep sekolah TPG, mulai salam. Wae salat napa? Bapake persuasion. Roy salam mergo anak. Engko wae poso cah cilik do poso, bapake mangan iki. Dadi lho TPQ TPI baru kata itu terjadi pengislaman secara kultural, ora lewat kiai tapi lewat anak. Akeh wong abangan enggak nglawan kiai, mergo anake wis sekolah TPQ. Nak mulai salam yo berperilaku Islami. Bapake akhirnya abangan lawan kalah mbek anak tuh anak. Ambek kiai iso gedeng, wong gedeng anak kan gak iso. Lah teori itu yang dimaksud Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an yaumal qiyamah. Akhirnya Nabi piyambak menangis. Walid bin Mughirah itu orang yang paling sangat serius biayai kudeta, biayai pembunuhan, biayai macam-macam dia supaya Muhammad kalah. Ya sini Walid bin Mughirah salah elek wong. Abu Jahal elek-elek wong. Tapi sing bersejarah dalam Islam, wong Islam kabeh utang jasa ambek jasane Khalid. Padahal Khalid itu anak selingkuhan. Jadi Walid itu rasa sekedar gendong musuhin Nabi Muhammad. Yo pakar selingkuh. Khalid itu anak selingkuh. Tapi periode Khalid itu jadi pahlawan apa? Islam. Itu berarti Nabi mustajab. Jadi ketika Nabi akhirnya ora kersa membumi hanguskan Mekah, niku pun manen Khalid bin Walid. Gini ku piyambak Islam sausé perang Uhud. Termasuk manen Malik Ikrimah. Ikrimah rak bin Nabi Jahal. Bapak ya Bijal, kagungan anak sinten? Ikrimah. Banyak sekali sahabat-sahabat yang Islam padahal bapak kafir. Mustafa seneng jadi dekne kiai rapi bapak kiai. Ya kan ya. Jadi bapak melarat ora kudu anake melok melarat kan oleh dilawan lah. Mergo genetik itu ora iso marisno napa? Ketalia. Bon, kula cerita. Akhirnya semenjak itu teori Nabi Nuh direvisi total. Semua ulama Islam ijma maksudno model Nabi Nuh tidak boleh ditiru. Jika semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Kaidah bahwa semua nabi boleh ditiru itu tidak benar. Artinya ketika syariat ini benar-benar dinasah, dihapuskan, direvisi, maka syariat ini tidak bisa dipakai. Termasuk Nabi Nuh punya syariat maksudno kaumnya. Karena syariat ini direvisi Nabi Muhammad tidak boleh. Ya sudah syariat ini berarti apa? Tidak terpakai. Makanya nanti ada babu naskhi millati jamil anbiya bi millatihi. Bahwa syariat semua nabi dinasah oleh syariatnya sinten? Nabi Muhammad. Yaitu mulai ahkam al-fiqhiyah sampai masalah al-manhaj fi dakwah. Ini ruang tenan, sampeyan salah paham. Mulai al-ahkam al-fiqhiyah, misalnya dulu kalau baju kena najis era Nabi Musa digunting. Sekarang hanya cukup dicuci. Dulu tobat era Nabi Musa faktuluan musakum. Harus dibunuh. Era Nabi Muhammad istighfar nangis bawa gedek-gedek supaya luwih murah. Paham nggih? Pokoke politik duwe mbok gelap-gelap lah mbok istighfar nangis sawangane wis diistighfar. Pokoke walhasil orang usah bunuh-bunuhan. Itu banyak revisi hukum baik fikih maupun manhaj dakwah. Ya. Makanya tenggene nazuman Jawahir itu takhir diterangkan wanas hum ba'du millatihi bimillatihi. Itu harus dinasah. Nah, saiki sing dadi masalah. Apa dinasah pula syariatnya Nabi Musa? Ya sama dinasah. Syariatnya Nabi Isa ya dinasah. Ini ketok nek Quran niku pakar sejarah konsisten. Lah Nabi 5 iki sing ra dinasah mung syariate Nabi Ibrahim.
Karena jelas-jelas di antara ulul azmi Nabi Muhammad untuk mandat anit tapi millata Ibrahim apa? Mungkin zaman. Makanya 5 nabi ini ulul azmi, tapi tidak harus kita ikut. Karena nabi kita tidak sama. Yang nabi kita harus sama itu hanya anit tapi millata Ibrahim anit. Sebab itu dalam sholat hanya ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim. Tidak ada Musa, tidak ada Isa, apa meneno. Beda partai. Lho niki tenan kula enggak diguyon tapi tenan. Guyonane kula iku cek duwe sanad. Timbang nangise Mustofa. Yo nangis rugi ngono. Rugi kebodhon. Niku ketara bahwa Quran itu linear. Jadi ketika Nabi Muhammad hanya disyariatkan dengan Nabi Ibrahim, selain Quran ya anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama shollaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Begitu juga menyangkut mudin, ya melok-melok ngono. Mudin nak marahi wong wis mati, kena takok iman abuka bapak am sapa kon jawab Ibrahim. Jadi wis patut kabeh sak mudine sak kiyaine sok. Ora kalau di bapak Ibrahim zaman abuka kon jawab napa? Ibrahim. Iku silsilahe panjang, bae saiki dadi rutinitas mudin silsilahe panjang. Saiki dadi rutinitas. Iman abuka kon jawab sinten? Ibrahim. Ajane mayite ora karep bapakku Karmen Ibrahim. Lah iso kae kan anut. Wana buka kon jawab sinten? Termasuk menyangkut ngadepi wong dolim. Lagi semburu di rumah ana kiai-kiai. Ngadepi wong dolim utawa wong ra seneng. Iki semburu sampean rumakno. Nabi Nuh ngadepi wong ra seneng akhire dipasutno. Nabi Musa ngadepi wong ra seneng akhire ditenggelamno ning laut sinten? Merah. Nabi Isa ngadepi wong sing salah paham bingung. Nak bingung terus ra melok-melok. Khase wong saleh. Wong saleh iku nak bingung terus muni ra melok. Partai ora jelas kabeh, mboten nderek. Wah, dise wong saleh modele kembar. Wah, senengane muni mboten nderek. Iku cerita kuno. Bareng Nabi Isa ro kaum iku salah paham tentang beliau. Mergo ana sing nganggep dekne pangeran, ana sing nganggep anake pangeran logos, ana ibnu wong, ana macam-macam. Ya muni mboten ndek. Nabi Isa matane pangeran intu azibhum fa innahum ibad. Nah niku urusane jenengan to Gusti, nek jenengan siksa niku kaula-kaulane jenengan piyam. Ya. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ora ghafurur rahim tapi niku al azizul hakim. Soal jenengan sepuro, lho jenengan yang ngambil kebijakan lho, kula ora melok-melok. Iku khase wong saleh mulai dhisik ra melok. Jadi masuk golput barang ya ra melok. Nabi Muhammad boten, bolak-balik Nabi Muhammad anit tapi millata Ibrahim apa? Anit. Lah Nabi Ibrahim ngadepi wong sing ora seneng, ngadepi wong sing gething, faman tabi'ani fa innahu minni. Wa man asani fa innaka ghafurur. Nak karuan sing seneng kula Gusti, karuan kelompok kula. Nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Mulane semenjak itu metode Nabi Muhammad sampai ulama ila yaumil qiyamah nak ngadepi wong dolim ku sabar. Saking sabar ya akeh ulama kancanan wong dolim. Kesabaran. Bahasa persiwa terkenal nakal kok akrab sabar. Mergo ora ana metode dakwane ulama Nabi berhadapan-hadapan mek wong dolim. Makane akeh kiai mesti disenengi preman. Angger khas ulama mesti preman seneng. Mergo ora tau ulama alim gedeng wong dolim. Lho iki cerita kono iki ora melok-melok. Kulo nek ulama dadi ngerti sanad-sanad ngoten ngerti. Nek kulo nganti saiki yo kancanan wong dolim pirang-pirang. Tapi kan rapati wong curiga, angger gak pati capres kan gak pati curiga. Misale dolen maling pitik, tak kancani paling banter tangga-tanggae Gus Bak nobatno maling. Tapi nak sing dolen wong gede-gede mesti wong curiga untuk piro kok. Lho mboten, tapi sampean harus tahu sejarah itu. Sampean ndak boleh seudon. Karena kita ndak punya sanad berhadapan-hadapan orang dolen. Lepas dari mungkin per personal ada kasus. Per oknum ada masalah, tapi tidak bisa dalam pakemnya umat Nabi, pakemnya ulama Nabi itu tidak boleh berhadapan sama orang zalim. Meskipun harus iqamatul haq ya, kalau hukum ditegakkan gitu, tapi tidak pernah ada sanad berhadapan sama orang.
Juga mulai dhisik sejarah Nabi Muhammad yo nyabari Daksur, nyabari Suraka. Kayak apa Suraka 3 kali mau membunuh Nabi sudah jelas-jelas di depannya Nabi ya diangkat ditarik. Pas sampai mata ini jerum darane ya ditarik Nabi diselametno. Apa dipateni diselametno. Ya akhirnya gak dipateni ya dia. Daksur jelas-jelas di Nabi di anak mata ini mayam nau kami ini ya Muhammad mat saiki aku dhewean. Aku go pedang. Ki apa? Ketika Daksur akhirnya pedangnya jatuh Nabi Muhammad ibu pedang lah. Saya piye terus sing jaga kowe sapa? Ya ora ono Mas. Ya ora apa-apa dibalekno meneh. Terus dan itu ditiru oleh para sahabat, para wali songo. Termasuk cerita sing populer yang obat noni Sunan Bonang, Sunan Kali. Kan banyak cerita seputar itu. Sampeyan tanya seputar Jombang dulu Basim Asari. Sing darani Jombang mergo ijo mbek abang. Dulu sampai menjadi daerah hijau karena Basim Asari nyabari wong abangan ning Jombang. Tanyakan sejarah Mbah Khudori Tegalrejo. Dulu di situ juga ngadepi geng-geng Tegalrejo. Kemudian ditobatkan beliau. Tanyakan sejarah Mbah Karim di Lirboyo. Pondoknya Syekh Duki di Lasem. Itu dulu tempat prostitusi. Termasuk Mbah saya, Mbah Sidik. Dulunya juga gitu. Semua sejarah ulama-ulama top mesti bersentuhan, bersinggungan, berinteraksi dengan wong-wong. Dan reputasi ini rata-rata ya ramutung, ya ramasut masalah. Nah, ini saking sabar berkawan. Ora usah kalah. Itu permainan kelas tinggi. Orang sepenting gue ngasih aku latihan ngalim, latihan Gus Nuzul. Jauh tak repot. Lha tenan, hadis ini hadis favorit saya. Saya dulu pas ngapalkan hadis ini zaman teng sarang. Itu hadis populer saya, hadis favorit saya sampai sekarang. Bahkan saat saya di depan Ka'bah itu paling senang sama hadis ini. Kalau senang, ambil hadis-hadis yang model awam, maksudnya itu ulama gaul kancanan wong dolim yo enak cara lo cocok. Jadi napa? Jadi kalau nak nyolawati Nabi nu ya Nabi cocok kula wis jenengan karena ada repot. Jadi cocok kok. Jadi kena rasa cocok ya jadi FPI, jadi golek-golek. Tapi nak kula cocok. Ini tenan boten guyon. Sebab itu Nabi berharap dengan metode itu kata Nabi fa'arjuan aku na'tarahum tabi'an ya. Umpama Musa sadar, umpama Musa kaya Nabi Muhammad iso wae anake Firaun wis iman. Saleh ditenggelamno ning Laut Merah, ya ora diturunan wong tenggelam. Bapak sabar sithik iso wae diturunan ini. Salah ya sabar ditenggelam. Buktine Nabi Muhammad sabar sithik Abu Jahal duwe anak Ikrimah. Walid duwe anak kok. Dan banyak lagi sahabat-sahabat sing anake musuhe Kanjeng. Ya sampean ora percaya, kayak takokno geng-geng teng Indonesia. Semua pondok di Indonesia. Sejarah ulama di situ mesti nobatno wong-wong nakal di seputarnya, di geng-geng. Akeh santri anak lonte, santri anak bajingan, santri anak sia itu. Karena itu tadi dalam proses sosial itu seorang ulama tidak melahirkan kebencian. Memang ulama tetap mengatakan maling itu dosa, selingkuh itu dosa. Tapi perilaku hariannya ketemu maling jadi tidak budi. Oh nggih ayah ini. Orang maling wong jahat. Apa kiai kan ngoten, apa ketemu maling ya monggo nggih. Padahal ning desa kono terkenal apa? Maling. Nah iku tenan. Ya akhirnya kan mendapat simpati. Nah berhubung ra kiai ora dianggap tebar pesona. Tapi niku tenan panjenengan. Wong kula niku mulai cilik anak kiai. Bapak kula niku riyen termasuk kiai kontroversial di daerahnya karena dekat sekali sama maling-maling. Termasuk dulu banyak temannya beliau yang akhirnya ditembak misterius. Itu dulu yang nobatkan tuh bapak. Ya karena itu tadi, karena tidak ada indikasi kebencian, kedengkian, mereka mau berproses tobat. Ya sampai mereka wasiat kanan gitu, wes aku tok sing ngakoni iki ben seneng yen saling, ben mondok ning kene. Karena mereka zaman interaksi dengan kiai tidak ada kebencian, tidak ada cap, tidak ada stigma. Sama Nabi Muhammad juga gitu. Diam-diam kayak Abu Jahal, kayak Abu Thalib, kayak Abu Lahab, diam-diam begitu. Dan itu Muhammad itu benar. Cuma kan ngerebut kekuasaan. Gak apa-apa dianut Muhammad itu banyak yang diam-diam wasiat anaknya supaya ikut. Itu pentingnya tidak melahirkan apa? Kebencian.
Mulane Quran paling gedhe nek ana kebencian dimunculkan. Mulane sampai ana ayat qad badatil baghdha min afahihim. Wong kok nganti ngetokno kebencian wis parah. Mesti wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nek raine wis ngetokno kebencian mesti wa ma tukhfi suduruhum makbar. Wah ning dadane wis cepet. Mulane rata sak lain yang. Jadi mulane termasuk ciri utama orang baik dari Quran wal kadhiminal ghaib. Bisa mengendalikan emosi. Ya sudah. Jadi nak ketemu ya moga Pak. Tak kuat, itu juga kuat. Latihan jadi ulama. Iya latihan jadi ulama. Jadi tenan itu. Jadi kalau guyon tapi tenanan, gak ada sanad. Tenanan gak ada sanad. Dan saya yakin saya benar karena saya hanya baca dari riwayat-riwayat sahihah dan dikuatkan oleh ayat-ayat Quran. Yaitu tadi kayak anit tabi millata Ibrahim apa? Anit. Ternyata metode Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafur. Akhirnya Nabi Muhammad mengikuti itu dan itu diikuti oleh ulama sedunia sampai ila yaumil qiyamah. Lah akhirnya lahirlah pula kayak jamaah tabligh, kayak ahli sunnah wal jamaah yang di Indonesia menjelma jadi NU Muhammadiyah. Muhammadiyah itu menurut keputusan Rabitatul Alam Islami masih Sunni, sampean jangan salah paham. Nggih ta nggih, keputusan MUI masih apa? Sunni. Wis sing ra Sunni musaddiq belia dendut, paham? Kita beda mungkin ya, tapi masih Sunni. Bahkan Wahabi saja menurut keputusan Rabitatul Islam itu masih napa? Meskipun pola Sunninya beda. Ya beda itu kono di dhuwit kene orang. Beda iku gampang. Senengane kok beda urusan ziarah. Beda sing bentuk liya ora kena to. Misale bedane kita mbek Wahabi kono di dhuwit kene ra duwe duwe. Senengane kok nanam kebencian. Kono anti ziarah kene ziarah. Wong gawe beda sing keren rak kena. Senengane kok mungkin-mungkin apa? Masalah. Lho. Wah, men bedane urusan kubu sampe. Payah. Lah niku dadi ngendikane Nabi fa'arju an aku na aksarahum tabi'an. Ya. Kula niku nate sampai sering mati kayak Nabi Musa. Mergo ngerasa salah. Ketangan-angan ya Nabi Musa ngutu Nabi Muhammad. Tapi kayak semelo-melo niku bolak-balik ke semelo. Iki kan Nabi Muhammad itu saking apikane wong. Diarani wa innaka la ala khuluqin. Ke Nabi berakhlak. Sajane Nabi ku yo ngritik mbek manhaj sebelum beliau. Lan Nabi ngendikan kabeh nabi ku untuk jatah mukjizat. Lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Ma minal anbiya min nabiyyin illa qatu tiya minal ayat ma misluhu amana alaihil bashar. Jadi kabeh nabi untuk jatah mukjizat, sing lewat jatah mukjizat iku dekne diimani. Misale zaman Nabi Musa, gara-gara tongkat ajaibe wong wedi terus iman. Zaman Nabi Sulaiman gara-gara diakik Sulaiman iku wong tunduke ra karuan, termasuk manusa jin manuk gara-gara akik napa? Lah Nabi Muhammad ora duwe akik, ora duwe tongkat. Paham? Duwene mok Quran. Tapi Nabi aneh ngendikan justru mergo duwe Quran iku aku sampeyan duwe pengaruh paling akeh nganti dina kiamat. Mulane kula nak sering mati kayak Nabi Musa. Tapi ora krana hormat, krana ngerasa salah. Sering artinya ngerasa salah ngeten. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro jam nyamenten sami kula wingi teng. Nabi Musa ya kalah hebat ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ninggal Quran. Quran itu sebuah manhaj, sebuah sumber yang Nabiul Hikmah. Nggih, mata air hikmah. Misale wong frustasi, gento wong dolim, ijek dipanggil-panggil kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Oleh putus asa. Misalnya sing soleh wali supaya ora seneng dunya, ora seneng gemerlape dunya dinasehati kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Akhirnya mereka asik dengan Tuhan, asik dengan istighfar, asik dengan baca tasbih. Sing setengah-setengah kaya Ruhin Mustafa ya ana khitab, nak umat apike ya nang apik, nak umat eleke nang istighfar. Wa yadruna bil hasanatis saya. Jadi makome iku ya umat ora umat. Ya ana metodene, maksudnya wa'at bi sayyatal hasanatan apa? Tamkuha. Cara bahasane Quran wa yadruna bil hasanatis lengkap.
Sing gento ya ana metodene. Sing setengah-setengah ya ana metodene, sing saleh ya ana metodene. Akhirnya keunggulannya Quran saat Nabi wafat masih bisa dipakai. Masih bisa apa? Dipakai. Lah Nabi Musa rak mboten. Umpama Nabi Muhammad ninggal tongkat paling saiki ning museum kedelok-delokan. Lah iku mulai ngerasa dosa mek Nabi Musa. Lah dia kaya ngenyek Nabi Musa, lha mulane terus. Memang pas urip dahsyat. Mergo segara diseblak dadi kering, diseblak meneh dadi Firaun tenggel. Pas urip pancen dah. Tapi hanya sesaat Nabi Musa megang. Ora abadi ila yaumil kiamat. Umpama ijeo paling emosi. Nah, Quran kan boten menjadi metode sebuah bangsa, menjadi satu karakter sebuah komunitas, menjadi sumber sebuah agama. Akhirnya Nabi wis wafat, Quran jalan terus. Paham ya? Yo ora delok-delokan museum mergo dibawa ke hati mukmin masing-masing. Sing atine rugen berubah maret sabar. Nah ning atine aku wong alim wis mulang-mulang, atine matur yo sabar ta ora? Ya lawan. Sing kumat-kumatan. Niku kula sadar tenan bahwa hadis ini hadis spesial. Makanya saya katakan hadis ini hadis favorit saya. Meskipun Nabi punya resiko besar. Resiko besarnya Nabi apa? Karena Nabi tidak punya mukjizat konstan, mukjizat yang instan. Nabi itu dianggap Nabi paling ramutu di era hidupnya beliau. Mergo Nabi Musa iso ditakuti Saharatu Fir'aun gara-gara tongkat. Sulaiman ditakuti manusa jin sampai kewan gara-gara akik. Mulane wong kiai-kiai nadarane akik napa? Sulaiman. Paham ya? Sampai film-film barat ya kerajaan Solomon. Nabi Muhammad boten gadang dadi ora ono sing wedi. Sampai wong kafir Mekah nak ngenyek, mat dadi nabi butuh tongkat-tongkat to. Sampai ono laula utia mislama utia Musa mat dadi nabi butuh tongkat-tongkat to. Walaran. Lolaran tenan Nabi Muhammad itu. Diusir yo keparat-parat kan terlunta-lunta napa? Wah Nabi Musa diusir, wah pangkate main. Lho iki tenan. Mulane kula nak nyolawati Nabi nangis tenan. Ya Allah, betapa sabarnya Nabi Muhammad. Gara-gara kepengin marisi Quran dan bisa abadi, beliau harus nanggung resiko saat hidupnya enggak ditakuti orang karena enggak dia mukjizat sing instan. Nak Musa enak dek. Mulane dekne dhewean mek Nabi Harun mara kerajaane Firaun yang dikawal ribuan pengawal santai mentang-mentang dia tongkat. Tenang ae. Mara kerajaan. Nabi Muhammad ngadepi Abu Jahal lari. Sampai delekne gua sur ditangisi Abu Bakar. Gua sur mboten gua sing mendelep kaya gua Selarang niku mboten. Gua sur iku gua ning Arab ngoten mung sithik tok. Mulane dari Abu Bakar lau absara ahaduhum ila qadamaihi la absarana. Umpama wong kafir delok sikile dhewe wae ketok. Wong guane gua transparan. Yo ora tenan. Gak duwe tongkat gak diake. Ngono saiki kiai nek seneng jimat iku ora ono sanate, Bang. Iku sanate tok Nabi Musa, tok Nabi Sulaiman. Paham ya? Nak sanat tok Nabi Muhammad mau Quran. Paham ya? Ini kan Kula niku buaga. Dadi ulama Quran tak bagal. Nggih puede. Mana kalau nusuk bolak-balik ngomong mbek bojo kula mbek santri-santri. Ya, aku dikandani disantet wong kok maca donga santet itu ora bah. Ya biasa. Wes budi, misalnya mati tenan ya aku maca Quran ida jajal lasak sunasa atau ada kasih. Lah pintu tapi aku wis mati muni, waduh, aku disantet mati. Wis mati nelong. Setelah aku mati panjang ajalku. Tuh, cara Quran lasak sunasa atau tapi kan berarti disantet ke skala. Nah, wong ditabrak ya mati, kena HIV ya mati, liver jantung ya. Soal sebabnya mati macam-macam, tapi Quran duwe pakem, jadi sebabnya macam-macam. Lah pokoke ide aja dulu. Aku ahli Quran rangarang, ono disantet wong maca donga bareng. Ini biasa mau. Tapi aku yakin gak kedang, yakin. Biasa, yakin.
Mesti malaikat dia mau pangeran. Ulama jarang pateni piye to karep. Ora muatan ya to karepmu iku piye. Iku mantap. Saking khusnudzon kula teng pangeran. Dan itu sah ya. Artinya untuk hubungan seorang hamba mbek Allah napa? Sah. Sangat sah. Sing mamang malah sing rasa. Lho kowe wani didelok pangeran atimu muni, aku dilindungi ta ora? Pangeran ngurusi aku ta ora? Kowe wani di ati ngono. Oh, kula pede. Oh, kula nate niki kisah nyata. Nate kula nyaran ya, ini ku ten pinggir sareane bapak nang wis sukun ana dom ambek benang. Dorong desa ra santet. Tiang rame merkisake kula. Mesti pikirane tiyang sing disandet ke Indo. Ibu-ibu rada-rada do cerita seputi kejenengan. Wong temasan mriku berarti mboten mandi. Lu mau mandi nu akibatnya nopo apa terjadi akibat nopo-nopo. Paling banter kula mati. Iku mawon matine ora sebab santet. Iki pancen wayahe napa? Mati. Apa susah aja kita Islam mulai cilik, iman mulai cilik, sehingga urip Allah, matine krana Allah. Iman kok dibulan-baleni iku piye? Mulai cilik kita dilatih inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ku lillah. Ora li santet li sing. Mane iki toko-toko kula wah cocok gampang. Gak usah dongo, gak usah iki ajaran. Ya, gak usah ya wis. Ben. Wong kula nate wong sawanten pede kula. Wah pede banget. Mula nate ana kanca kula ora kajar sing seneng dhisik. Jenengan wani tak jajal tak wacana. Ayo wani ya, tapi kena mati aku ora bisa. Ora ngarah pengiran menang nopo. Ora wani. Pengiran di perhitungan. Padha-padha mateni aku mateni kuwi. Lalu belum darah di pengiran bodoh gak di perhitungan. Rawani kan gak? Mesti bodoh. Ayo istighfar. Mau amat juga dolanan. Juga dolanan digo jajal-jajalan apa? Ayo gua pede tenan urusan. Lu pede tenan maksudnya entek pedene. Wow. Ini karena itu tadi, kita ini hanya diwarisi Nabi Quran. Dan cara Quran pandang terhadap kematian, memandang kematian, ya mina sholati wa nusuki wa mahyaya. Ya sudah, itu pandangannya Nabi yang diwariskan ke kita. Kita pakai ila yaumil, ya ma ila yaumil liqa'illah, kita pakai sampai ketemu Allah. Paham ya? Kamu kudu percaya kok. Wajib, maksudnya ini akidah, tidak boleh main-main. Paham itu orang dolanan hukum betul. Kalau kita sudah pakai dolanan hukum, kita sudah jauh dari iman. Mulane dari Nabi, lati ora tawalaha matawala faqat. Ora ono tiara, ora ono khayal, ora ono sihir. Sihir itu hanya diceritakan dalam konteks fakta, tapi tidak diceritakan Quran dalam konteks hakikat. Jadi Quran mau cerita sihir ku apa? Wa ya ta'lamuna ma yadurruhum wala yanfa'u. Sihir anane madarat ora manfaat. Tapi kemudian Quran dikai kata jeda, cara bahasa nahwu jenis jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini Quran apa? Wa ma hum bidorri nabi min ahadin illa bi'idznillah. Jadi Quran lucu kan cerita sihir bahaya, tapi dikai jumlah muqtaridah. Jumlah muqtaridah ini yang kemudian menjadi akidah dasar, akidah pokok. Jumlah muqtaridah rupanya apa? Wa ma hum bidorri nabi min ahadin illa. Pada dasarnya semua itu tidak bahaya, tanpa izin. Lah nek padha-padha ngono kan enak to. Ki mati ditabrak ya krana Allah, mati perang ya krana Allah. Mati disihir ya krana Allah. Ya soal sebab macam-macam. Bener sing kelaparan ben yo isen. Mati kok sebab apa? Kelaparan. Iku urusane gengsi gak apa-apa misalnya wedi mati apa? Kula niku mikir, sakniki kula tambah lama nggih, tambah lama penelitian tambah syukur. Kulo sakniki tambah bangga mbek Nabi Muhammad. Mane padha-padha maca selawat sampean mbek kula menawa ganjarane beda. Mergo kula paham tenan. Kenapa? Lho nggih. Kenapa kita harus utang jasa sama Nabi Muhammad? Lho nggih saiki sekarang Nabi Musa. Nabi Musa di era hidupnya memang enak. Mentang-mentang ditemani tongkat sakti. Enak, terhormat dia. Musuhe rawani. Bahkan Bani Israel sing jelas-jelas gento akhire ra iman, hakikate ra iman ibu-ibu iman. Mergo ora kuat ngadepi tongkate
Sinten Nabi? Nabi Muhammad loro kabeh ra di andalan. Wedak yo melayu terlunta. Dipuanah ya sempal untune. Padahal Nabi Musa damai. Duwe napa? Tong diganggu. Pertunjukan sihir tinggu ulane gede dhewe. Ana wong Nabi Musa sayang. Barang nek laut merah diseblakno Firaun tenggel. Enak main instan deh. Main apa? Instan. Jadi kok politikus deh. Pokoknya kebutuhan sesaat. Barang nih gue orang-orang teh. Orang-orang panganan yo akhirnya kot anjalna alikum manan apa? Wasalah. Pokoknya model instan. Wah akhirnya kau beraiman dia. Wong para pengiran ngono. Dalam keadaan kelaparan langsung ngono hujan mata. Tapi Muhammad buat kelaparan gua aja waktu tenang. Wah akhirnya mati nanti kok biasa-biasa aja. Ya sekarang aku ini kira di gue bingung tenang tak ngomong wah ayah. Tapi justru itu kelebihannya Islam. Akhirnya awet Islam. Medhe dikawal dek Nabi sing biasa-biasa. Wah, tironane gampang. Barang nak biasa tironane. Akhirnya warisnya Nabi pirang-pirang jutaan miliaran. Mergo Nabi biasa-biasa. Dadi nirune. Karena misalnya niru Nabi Musa golek tongkat tok sak penggah. Paham ya? Nah, niru Nabi Muhammad kan cukup nganggo Quran. Tuku 3.000 ngaji mbek Gus Bak gratis beres. Capek. Ora gampang. Iki jenenge yuri dua bikumul ya gampang rasa kayak tongkat golekake para pengen. Dan itu yang akhirnya abadi ila yaumil qiyamah. Umpama Nabi Muhammad ninggal tekan mau nggo delok-delokan ning museum. Ngono kula niku kadang mati kaya Nabi Musa mergo sepurane Nabi Musa wong aku gelem ra gelem kudu ngelem partaiku rupane Nabi Muhammad. Lalu tapi Nabi ku karena husnul khuluq oleh nerangno ora kaya aku. Oleh nerangno ya mok ngene iki tok kabeh nabi dijata mukjizat sing dadekno wong-wong gelem iman gelem aku ra duwe dari Muhammad. Aku ra mau aku duwe Quran, tapi dengan Quran ini aku berharap justru abadi pengikutku sampai dino. Dan itu nyata. Coba berapa juta umat Islam yang menjadi tetap Islam karena satu konsep Islam. Misalnya banyak sekarang orang jadi lonte. Kenapa tetap Islam tidak kecewa Islam? Karena dia tidak pernah janggal dengan Islam. Dia lonte, tetap lonte. Tapi dia tidak pernah janggal dengan Islam. Misalnya ketemu Kiai Do, nah itu ya tobat, menunjuknya sepi. Itu metode yang diterapkan Quran. Karena tidak mungkin ada kiai pakai metode ini. Timbang kita tetap lonte, ada kafir lah. Tidak andekan metode itu yang dipakai. Sadunya kafir-kafir. Ono lonte kafir itu dibang ini sini Islam. Ono maling kowe. Kristen ae dibang sini tutup Islam sama tak ada. Loh, kita ngaji itu tenang. Tapi gara-gara metode orang yang nakal kontobat diajak kembali ke jalan yang maka gendo-gendo ini tetap Islam. Dan tetap di hati mereka ingin tahu itu betapa pokok dari manhajul Islam itu akan ada. Ila yaumil qiyamah.